Soy la doctora Sajitza Mariño, fundadora y directora del Grupo Respira Libre. Somos un centro de cirugía láser en consultorio para obstrucción nasal y ronquido. Una técnica rápida, efectiva y comprobada en más de 2.000 pacientes. Sin analítica previa, con anestesia en algodones, reintegro de inmediato a las actividades cotidianas. Síganos por nuestras redes sociales, @respiralibre, @respiralibre Miami. Venimos con nuestra casa matriz en Caracas, Venezuela. Estamos en la República Dominicana, en Santo Domingo. Y ahora en Miami. Porque una respiración adecuada mejora tu calidad de vida.